Jeim bung 1. Jeim hnen ihsin cakuat. Pathian le Bawipa Jesuh Khrih ih siahhlawh a simi keimah Jeim in leilung tlun khuazakip ah a ṭhekdarhmi Pathian minung phun 12 nan hnenah cakuat in cibai ka lo buk. Zumnak le fimnak. U le nau pawl, nan hnenah hniksak harsatnak a phunphun a thlen tikah mi vannei kan si, tiah ruat aw uh. Ziangahtile nan zumnak in cubangtuk hniksak harsatnak nan neh tikah tuar theinak a ra, ti nan thei. Tlaksamnak zianghman um loin a famkim le pitlingmi nan si theinak dingah a net tiang a tuar theitu si dingah zuam uh. Nanmah lakah fimnak a tlasammi nan um ahcun Pathian hnenah dil sehla Pathian in a pe ding. Ziangahtile zo hnen khalah Pathian cun siang zet le zaangfahnak thawn a pe a si. Sikhalsehla cutiin a dil tikah thinlung ṭhukṭhunnak um lo tein a dil pei ih ka ngah rori ding tiin a zum pei. Thinlung ṭhukṭhunnak a neitu cu thli in hmunkip ih a semmi tifingriat tisuar bangtuk a si. Cubangtuk minung cu a thinlung a hmun lo ih a ṭhencat awk thei lo ruangah Bawipa ih hnen in zianghman ngah ding ring hlah seh. Farah le lennak. A farahmi Khristian unau pakhatkhat Pathian ih bomnak in neinung ih a um tikah a lungawi ko seh. Cule a lianmi Khristian unau kha mifarah ih a can asile a lungawi thotho seh. Ziangahtile milian pawl cu hramlak pangpar bangin an ziam ding. Ni a suak ih pangpar kung cu niling in a em. Pangpar cu a vuai ih a mawinak a ziam. Cubangtuk in milian pawl cu hnaihnok zet ih an hna an ṭuan lai fangah an hloral ding. Hniksaknak le sualforhnak. Hniksak harsatnak a tuar ih hngette ih a ding theitu cu mi thluasuak a si. Ziangahtile cubangtuk hniksaknak a neh thei ruangah Pathian in amah a duhdawtu pawl hrangih a tiamciami nunnak sui lukhuh a ngah ding. Cubangtuk hniksaknak cu mi in an ton tikah Pathian in i hniksak a si, tiah zohman in ti hlah seh. Ziangahtile Pathian cu sualnak in a hniksak thei lo ih amah khal in zohman a hniksak hai lo a si. Sikhalsehla minung cu sualforhnak a ton tikah amah ih taksa hiarnak in a thlem ih thang vekin a awh ṭheu. Taksa hiarnak in fa bangih a vonmi le a hrinmi cu sualnak a si. Cule sualnak cu a ṭhang ih rah a rah tikah thihnak a suahter. Ka duhdawtmi u le nau, ruatsual pang hlah uh. A ṭhami le a famkimmi laksawng hmuahhmuah cu vancung ihsin a rami an si. Vancung tleunak a tuahtu Pathian hnen ihsin a rami an si. A siammi thil pawl cu an thleng aw nain Pathian cu a thleng aw dah lo. Tikcu a her awk khalle Pathian hnen ahcun khuathim ti a um dah lo. Amah ih lungkimnak in sersiammi kan si ih kanmah sersiamnak ah thutak ṭongkam a hmang. Hiti a si ruangah a siammi thil hmuahhmuah lakah kannih cu rah hmaisa bik kan si. Theihnak le tuahnak. Ka duhdawtmi u le nau pawl, hi thu hi cing ringring uh. Zokhal thutheih duhnak lamah cun a zamrangmi si uhla, ṭong ding le thinhennak lamah cun khulfungmi si uh. Milai ih thinhennak in Pathian ih tumtahnak a dingmi cu a thlensuah thei lo. Curuangah fihnung le a balmi ziaza ṭha lo hmuahhmuah cu hlon ṭheh uh. Pathian hnenah hlan aw uhla nan thinlung sungih khum ciami nan thlarau runsuak theitu thu kha fek tein pom uh. A thu kan theih takah a tawk ko ti men in nanmah le nanmah bum aw hlah uh. Nan theihmi kha a tuahsuak tum uh. A theih lawng a thei ih a tuahsuak lotu cu thlalang ah a hmel a zoh awtu bangtuk a si. Amah cu thlalang ah a hmel a zoh aw ih a si vek cekci in a hmu aw. Fel zetin a zoh awk hnuah a feh ih hmakhatte ah a hmel ziangvek a si ti a thei nawn lo. Sikhalsehla mi a luattertu a famkimmi daan kha fel zet ih a zoh ringringtu cu a thei mentu le a hngilhtu si loin a tuahsuaktu a si. Cutiin a tuahsuak ruangah Pathian ih thluasuahmi a si ding. Biaknak lamah ka teima a si a titu nan um maw? Nan hmurka nan uk thei lo ahcun nan zumnak par ih nan teimaknak cu santlai lo a si ih nanmah le nanmah a bum awtu nan si. Pathian kan Pa in a taktak le a thiangmi biaknak ih a ruahmi cu farah zonzai le nuhmei an harsatnak le an tuarnak ah ṭha tein kilkhawi le khawvel sualnak sungih buahcihter aw lo dingin mah le mah fingkhawi awk kha a si. Jeim bung 2. Thleidannak nei hlah uh. U le nau pawl, sunlawinak Bawipa, kan Bawipa Jesuh Khrih a zumtu nan si ruangah ziangtik hmanah mi thleidannak nei hlah uh. Thuṭhimnak ah mi pakhat cu sui zunghruk le hnipuan ṭha zetzet thawn nan pumkhawmnak ah a ra ih mi farahpa cu sinfen ṭet ṭiamṭiam thawn a ra ve. Cutikah hnipuan ṭha zet a hruktu pa cu nan zohso ruangah a hnenah, "Hi tokham ṭha bik ah ra to aw," nan ti. Asinain mi farahpa cu, "Khitawk ah va ding aw, asilole ka kekiang zial ah hin to aw," nan ti a si ahcun, nanmah lakah thleidannak nan nei ih thinlung ṭha lo par ihsin thuṭhennak nan tuah a si. Ka duhdawtmi u le nau pawl, ngaihnik uh, Pathian in leilung tlun mi farah pawl hi zumnak lamah milian si dingah le amah a duhdawtu pawl hnen ih a kam ciami a uknak cotu dingah a hrilhai a si lo maw? Sikhalsehla nannih cun mi farah nan nautat. Zoso a lo hmuhsuamtu le thureltu pawl hmai ih a lo dir ciamcotu kha an si. Milian pawl an si, a si lo maw? Pathian in nan hnen ih a lo pekmi hmin ṭha a relsiatu khal anmah an si lo maw? Ca Thianghlim sung ih a ummi, "Na innhnen cu nangmah na duhdawt awk bangtuk in na duhdaw pei," timi Pathian uknak ih daan hi na thlun thei ahcun a dikmi na tuah a si. Sikhalsehla a lenglam ih hmuhnak in mi na thleidang a si ahcun na sual a si. Daan in daan buartu ah a lo hmu. Cule zokhal thukham pakhat a buar ahcun thukham zate buartu a si. Ziangahtile ṭaangṭawm sualnak tuah hlah a titu in mi that hlah a ti. Ṭaangṭawm sualnak na tuah lo khalle mi na thah a si ahcun daan a buartu na si. Curuangah kannih luatnak in petu daan ih thuṭhen dingmi bangin nan ṭongdan le nan thil tuahzia pawl cu siseh, mi hnen ih zaangfahnak a nei lomi cu Pathian in a thu a ṭhen tikah a tlunah zaangfahnak a nei ve lo ding. Sikhalsehla thuṭhennak cu zaangfahnak in a neh a si. Zumnak le tuahnak. U le nau pawl, mi pakhatkhat in zumnak ka nei ti hmansehla a tuahnak ih a langter lo ahcun ziangso a ṭhathnem? Cuih zumnak in a runsuak thei ding maw? Nan Khristian unau lakah mipa siseh, nunau siseh, hnipuan a tlasammi le eibar ding a nei lomi um bang hai sehla, cu pawl hnenah Pathian in lo thluasuah hram seh, hlum tein um uhla rawl ṭha tein ei uh, tiah nan timi cu an nunnak ih an ṭulmi nan pek si lo ahcun ziangso a ṭhathnem? Cubangtuk in zumnak khal a si. Tuahnak a tel lo ahcun zumnak cu a thi a si. Sikhalsehla mi hrekkhat in mi pakhat in zumnak a nei ih a dang pakhat in tuahnak a nei, an ti ding. Ka thulehnak cu tuahnak um lo ih zumnak lawng a neimi i hmuh awla kei in ka tuahnak in ka zumnak ka lo hmuh ding, ti hi a si. Pathian pakhat lawng a um ti nan zum a si lo maw? Cuti nan zum cu a ṭha zet. Sikhalsehla khawsia pawl hman in Pathian pakhat a um ti an zum ve. Asinain an ṭih ih an khur thlauhthlau. Ruahnak nei lo pawl, tuahnak um lo cun zumnak cu santlai lo a si ti hmuh nan duh maw? Ziangtinso kan pu Abraham cu Pathian thawn rualremnak a co, a fapa Isak biakṭheng parah Pathian hnen thawinak hrangah a pek ih cuih a tuahnak ruangin rualremnak a co a si lo maw? Cucu nan thei lo maw? A zumnak le a tuahnak an feh tlang. A tuahnak ruangah a zumnak a famkim a si. Cule Ca Thianghlim in Abraham in Pathian a zum ih cuih a zumnak thawngin Pathian in miding ah a co a si, a timi a kim. Curuangah Abraham cu Pathian ih rual tiah kawh a si. Hiti a si ruangah minung cu a zumnak lawngin si loin a tuahnak ruangin Pathian thawn rualremnak a co ti nan thei a si. Hlawhhlangnu Rahab thuhla khalah cuti thotho in a si. Thlingthlatu Israel mi pawl ṭha tein a tuamhlawm hnuah zin dang ih an tlansuahnak dingah a bawm. Cubangtuk ih a tuah ruangah Pathian thawn rualremnak a co a si. Cuti a si ruangah ruangpum cu thlarau lo cun a thih bangtuk in zumnak khal tuahnak lo cun a thi ve a si. Jeim bung 3. Nan hmurka ralring uh. Ka u le ka nau tla, mi tam tukin zirhtu ṭuan duh hlah uh. Ziangahtile nan theih vekin kannih zirhtu pawl hi midang hnakin luar deuh in thurelnak kan tong ding a si. Kan zate in kan palh pang ṭheu. Sikhalsehla a ṭongkam in a palh lomi cu a taksa pumpi a uk aw theitu a si ih mi famkim a si. Rang cu kan thu thlun dingah rang ka kharh in a ka kan kharh ih feh seh ti kan duhnak ah kan fehter. Asilole tanphalawng khi ruat hnik uh. A tum zetmi a si ih a cak zetmi thli in a fehter. Asinain a uktu ngaingai cu a fate zetmi lawng herhnak a si ih cumi hmangin lawng mawngtu in a duhnak ah a fehter. Kaa sung ih lei khal hi cumi bangtuk a si. a fate nain thuhla tum zetzet in a porh ṭheu. Thing le hrampi ziangtluk tupi kau a si khalle, meici fate in a urkang thluh ṭheu khi ruat hnik uh. Cuih meici bangtuk cu lei hi a si. Lei cu a ṭha lomi a si ih kan taksa sungah umnak hmun a rak nei ih cutawk ihsin ṭhat lonak cun kan ruangpum zate ah a hrawh thluh. Kan nunnak hri le hram tiangin meisa in a ur ih cuih meisa cu hell hmun ihsin a thomi a si. Minung in ramsa hmuahhmuah hrem thei lomi a nei lo. Hramlak ramsa le vate pawl siseh, bokvak ih a vakmi ramsa le tisung nga pawl siseh, a hrem thei ṭheh a si. Sikhalsehla kaa sung ih lei cu a hrem theitu ngaingai zohman an um lo. Lei cu a ṭha lomi a si ih uk theih lomi a si. Mi that thei tur a nei. Kan lei cu kan Bawipa le kan Pa Pathian thangṭhatnak ah kan hmang ih cule amah ih hmuihmel cuang ih a tuahmi kan milaipi pawl camriamnak ah kan hmang lala. Thangṭhatnak ṭongkam le camriamnak ṭongkam cu kan kaa pakhat sung ihsin a suak. Ka u le ka nau tla, hi bangtuk in si ding a si lo. Cerhtiput pakhat sungin tithlum le tikha an suak tlang dah lo. Ka u le ka nau pawl, theikung ihsin olif rah a rah dah lo. Cabit hri khal in theipi a rah dah lo. Cule cerhti al khal in tithlum a suah dah lo. Tlunlam ihsin a rami fimnak. Nanmah lakah fimnak le theihnak a neitu nan um maw? Nan um asile a nuncan ṭha in langter sehla, tangdornak le fimnak thawn a tuahmi a thil ṭha tuahnak in langter seh. Sikhalsehla nan thinlung sungah iksiknak le mihuatnak le mah ih zawnruatnak lawng a khat asile, ka fim tiin porh aw rero hlah uh. Thutak parah sualnak nan tuah rero sawn a si. Cubangtuk fimnak cu vancung ihsin a rami fimnak a si lo. Khawvel fimnak a si. Thlarau thawn a ral awmi fimnak a si ih khuavang fimnak sawn a si. Iksiknak le hamṭamnak lawng a umnak hmunah cun buainak le ṭhatlonak a phunphun a um ve a si. Sikhalsehla van ihsin a rami fimnak cu ziang dang hnakin a thiangmi fimnak a si. Cuih tlunah daihnak in a khat, a lung a nem ih pawlkom a thiam. Zaangfah thinpemnak a nei ih hnaṭuan ṭha ih rah a suahter. Thleidannak a nei lo ih titer awknak khal a nei lo. Cule remnak a tuahtu pawl ih daihnak thawn an tuhmi thlaici ihsin an khawmmi rah cu ṭhatnak a si. Jeim bung 4. Hi khawvel thawn pawlkomnak. Pakhat le pakhat nan tawh awknak le nan thawi awknak hi khuiin so a rat? Tisa nomnak nan hiarnak ihsin a ra ih cumi cu nan taksa sungah cat loin an sual aw ringring a si. Thil pakhatkhat nan duh ih nan co thei fawn lo tikah mi thah khal nan ngam thlang. Nan dawt zetmi thil a um ih nan ngah thei lo ruangah nan to aw ih nan sual aw. Nan duhmi cu Pathian hnen ihsin nan dil lo ruangah nan ngah lo. Cule nan dil tik khalah nan ngah lo. Ziangahtile nan thinlung a ṭha lo. nan tisa nomnak hrang lawngah nan dil a si. Rintlak lo milai pawl, lei khawvel thawn rualpi ṭha si cu Pathian thawn ral awknak a si ti nan thei lo maw? Zokhal lei khawvel a kom ṭhatu cu Pathian ih ral ah a tuah aw a si. Ca Thianghlim in Pathian in kan sung ih a retmi thlarau cu a duh zet ih a thik ngaingai, tiah a timi hi tican nei lomi a si, tiah ruat pang hlah uh. Asinain Pathian in in pekmi zaangfahnak cu cuhnakin a cak sawn a si. Ca Thianghlim in a ti bangtuk in Pathian in mi puarthau a do ih lungnemmi a zaangfah a si. Curuangah Pathian duhnak a thluntu si uh. Satan kha do uhla a tlan mai ding. Pathian pan uhla a lo pan ve ding. Nannih misual pawl, nan kut kholhfai uh. Nannih mi titer aw pawl, nan thinlung thiangter uh. Riahsia in um uh. Ṭap uhla aihram uh. Nan hnihnak cu ṭahnak ah thleng uhla, nan lungawinak cu riahsiatnak ah thleng uh. Bawipa ih hmaiah tangdor in um uhla, a lo khaisang hai ding. Khristian unau relsia hlah. Ka u le ka nau tla, nannih pakhat le pakhat relsia aw hlah uh. Khristian unau dang a soiseltu le a mawhthluktu cu daan a soiseltu le a hnongtu a si. Daan nan soisel asile daan a thluntu nan si nawn lo ih a mawhthluktu nan si sawn. Daan in petu le daan tlunah thu a ṭhen theitu cu Pathian pakhat lawng a si. Amah lawnglawng mi a rundam suak theitu le a siatsuah theitu a si. Na milaipi mawhthluk tahratin an thuṭhentu ih na tuah awk tikah zo ka si tiin so na ruah aw? Porh aw hlah uh. Tuihsun asilole thaisun khual kan tlawng ding ih khua pakhat kan thleng ding. Cutawkah kum khat tluk kan um ding. Sum kan tuah ding ih tangka tampi kan nei ding, tiah a timi pawl, ka simmi hi ngaihnik uh. Nan nunnak cu thaisun ah ziang a cang ding ti nan thei lo. Nan nunnak cu caan tawite sung a zaam ih a hlosalmi mero bangtuk a si. Curuangah Bawipa ih lungkimnak a um asile kan nung hrih ding ih cumi khami kan tuah ding, tiah ti ding sawn nan si. Asinain atu vek a si ahcun nan puarthau nan hngal ih nan porh aw ciamco. Cubangtuk porh awk cu a ṭha lomi a si. Curuangah thil ṭha tuah ding thei na cing ih a tuah lotu cu misual a si. Jeim bung 5. Milian hrang ralrinnak. Nannih milian pawl, ka simmi hi ngaihnik uh. Nan parih a thleng dingmi harsatnak ruangah hin ṭap uhla ai rero uh. Nan lennak cu an hloral ṭheh ding ih nan hnipuan hlawnthil pawl hi an mawr ding ih nget in an ei ṭheh ding. Nan sui le nan ngun pawl cu an tlap ṭheh ding ih cuih a tlapmi cu nan sual a lo phuangtu ah a cang ding ih meisa bangin nan taksa a lo ei kang ding. Tuih a netnak caan ih cemral ve dingah nan sumsaw cu nan rak khawl cia a si hi. Nan lo ih hnaṭuantu pawl an hlawhman nan pe lo. Curuangah nan rawl a khawmtu pawl ih an phunzainak le an aukhuannak cu Cungnungbik Bawipa Pathian in a thei zo. Hi leitlun ah hin nunnuam zet le duhdim zetin nan nung zo. Thah dingmi sa bangtuk in sathah ni hrangah thau zetin nan rak cawm aw zo. Sualnak a nei lomi pawl mawh nan phurhter tlunah an lo dodal thei lo hmanah nan thathai a si. Thinsaunak le thlacamnak. Cuti a si ruangah u le nau pawl, kan Bawipa a ra kir sal hlan tiang thinsau tein um uh. Lo thlopa khi ruat hnik uh. A lo in thlairawl man nei a suah hlan lo thinsau tein a hngak a si. Ṭoruah le furruah rat ding khi thinsau in a hngak. Cubangtuk in nannih khal thinsau in um uh. Nan ruahsannak cu khohter uh, ziangahtile Bawipa a ra thlennak ni a nai zo. U le nau pawl, pakhat le pakhat mawhthluk aw hlah uh. Cutiin nan tuah asile Pathian in a lo mawhthluk ve lo ding. Thuṭhentu cu a ra thleng zik thlang a si. U le nau pawl, Pathian hmin ih thu a rak simtu profet pawl kha cing ringring uh. Harsat caan ah thinsau in a tuar theitu an si ruangah anmah cu nan zohṭhim dingmi an si. An tuar thei ruangah mi lungawi an si, kan ti. Job ih thinsaunak kha nan thei zo ih Pathian in a netnak ah famkim in a pek ti khal kan thei. Ziangahtile Pathian cu zaangfahnak le lainatnak neitu a si. U le nau pawl, ziang dang hnakin thu nan kam awk tikah siatcam hlah uh. Vancung siseh, leilung siseh, thil dangdang khal siseh, a hminsal tahratin siatcam hlah uh. A si ti ih na sim duhmi asile, a si ti awla, a si lo ti ih na sim duh asile, a si lo ti aw. Cutiin na ti asile, Pathian in a lo mawhthluk lo ding. Nan lakah harsatnak a tongtu nan um maw? Nan um asile thlacam seh. Lungawimi teh nan um maw? Nan um asile thangṭhatnak hla sak seh. Nan lakah a nami nan um maw? Nan um asile kawhhran upa ko sehla, Bawipa ih hmin in hriak an hnih ding ih thla an camsak ding. Zumnak thawn thlacamnak in mina cu a damter ding. Bawipa in harhdamnak a pek sal ding ih sualnak a tuahmi khal a ngaidam ding. Cutiin a si ruangah nan sualnak cu pakhat le pakhat hnenah phuang ton aw uhla thlacam ton aw uh. Cutiin harhdamnak nan ngah ding. Miding ih thlacamnak cu a cak zet ih hmual a nei a si. Elijah cu kanmah bangtuk milai a si ko. Sikhalsehla ruah sur lo dingin teimak suah in thla a cam ih an ram ah kum thum le a hrek sung ruah a sur lo. Cuih hnuah thla a cam sal ih ruah a sur sal. Cutiin leilung in ti le rawl a suah sal. U le nau pawl, nanmah lakah pakhat le pakhat thutak ihsin a pial ih a dang pakhat in a hruaikir a si ahcun, zinpeng ihsin misual a hruaikirtu in cuih misual thlarau cu thihnak ihsin a run suak ding ih a sualnak khal tam zet hmansehla ngaidamnak a ngahter ding a si, ti hi cing ringring uh.